che asa nagore no thushana nagore subelela nagore no tjolela skaba wa re butisha jwang mara nagore phumelela asa nagore khumishi hawa esfoba wena ngitsini akungwe ya tafolemo ye manyana ke na mele yala dujuwa maboxe sidujuwa ngitoko seki o gare mono ena mo go phela ka o shalela e re shumisha mona ile tshwara so re go lokela thipunyana re gone go kwatisha wena bokotsi da le betae ona ntwedi ya ibile futsa ya kwa nne tu thuthumela pela stock ai man mabala ngo focus man ke re ke bua mo no gre thoma mo fithamo o fedile o eta mo phatsha ke bua o eta mo o feditse ka moka o rekisitse ka moka stock se eta mo sfeleletse profit itamo guru lo ka moka dile shapo di balance understood a choose naskanjela di chance na kampeke no bala wena o do tshele tja wena wena no kompereke tshone o ntya boya so hola mahala wena monna ke nenge ba thelela monna ke betisha thofa semon o sa bereke mo le momthano ke sapela ke thale di tshotshwane di fodile line di ya ka moletleng wa tsone ke re no ka di chicken tshedi o phela di melody ya mo mogotsi skano ke thaga ka kwatla o bona mogotsi ngodi re di bone ka wena o khona di ala maro no go robala dingwaka eno ga la shi bona tolo balaba di je nna folofa mo le ka moka nna o re gile nna mamoka o tora la mashisa mogotsi re ja tsamantariana ka matjatji wena una mboye me wena tsoba keng la ke tshishije bile ka mo o thogonya mabatelo ta go ra sa tetse tafola o phethoele ka mo na ke ta phethoela ka mo a go ra bona bua panke ke sa taditse sofa engwe ka wena le wena mogotsi o di go ra o ye ke tshibana le so ta phela nga bala o tshintshije ka mola masanda o ngata di phata tsa wena mbana nije irile anyane wa bona mo anyane fela o tswa rena ngwao ya ana ka mogomong o le tse ka re ntse ngare gitiela tsona ke letsemo eletse mfana o le tshilo budi la ya menyana to ba ntsha pothetela lo tjaka mo bona re ke taka ke level la udimo all the way to the top la o ya ngwa o ka lebela anya motho to nsenyeletsa lo ntjaka you get it been done did it for long I must do it the better look up to me anna le skano thalela le ntshumitshe monano le nthutshe calculator lo tse re channel le e bana this e bana le chinche megwa lena bana gore le kgone tswela pele la bona le rena ba fetore a level up le ya change le bana di tsoko shiteke bana re pushetse re la pisteke lena lo phala ke lena bana go sign majitse ra sign re ya pele ke di self made ke re la tseba re straight ka they want to do if you don't stand about make sure you take it up before loading up your goals and already steady go cause bo motho a pele a bana lebele ai focus ke tsepore lengwele man na pasina re di generous state go jesu no go tatsa meraba ke phelo ba ka bafana ke bo go talletse ke be sharp ene bona bana ke sa le flex bana ke mafolofolo ke jumper star eno thoma ngwao wa 2028 aksa dia back and forth pelele morawa ke saya ke go iketa ke dielo tsa ka bo o ga ra tsep ke mongonga step o ga wa ba butisha mo khone ke to wa ga dithama khupe marama e sa le nako a tsebe wa bona mfana stina se lo ka ya makwa khoneng ya bozolani bua ska re gane ke tao mesa mo o zo phaka ka o no tropa ka bya fase ka o gata maroko makokore no wa re gano ta ba botsa ka gae ka ngathamanala ka nail clipper lo tsa di wela ku wela stoko tse ga scratcher se simple isha scooter moya ona mtho rega le motho mal ke ta dia so no wonder mfanola cho ba le batho na di bona di etaje belele botse yana mathalela a ke re wa bona ke ba fatile re go tshelle ditare tsa matho re gone tswela pelo le belele o google o check o search pampiri ke gone re ka buala o thoma no molex no toela daman bona nganu le khone re ka buala bottle to bottle end to end le tsoka le tsoka ga ba ndimela ke khudua bala ke khudua pitsa majije no ka lampetsa le bona ndinje re dibulwa ka moka ka ba ka thoma lo dudumbelela dikapeng a tshuzile sa fitisha ka shotele mana kukuna ke re ka jika tsele ke la pitse go isha ke lena ba fa
le nna ngwa ke go thoma ke ba ishetsa tsona jale ke di goya mama hanyane fela hanyane re ka palla ke eng bana nka palla ke eng yantropa mokgotsi aka tsebere ke mo ka sefitha wena o bona o ka rena ke to thakennetso somela wenagasha ka matho mokgotsi emanyana le sa lebe bo la se ke aka ke no go dadishela monwana go shasheletse marothi mo fase o tsebere ke eng wena wa bona wena o tshwana le setoko sanas ke nyoko se dia so a no parola ga no sa rathantšha wa tshwana a o bereke wena le sona lebelele ke a sedukuluwa setoko seo ka re se na le patinyana se a bontšha gore ke sa mfanola ba re ke ma-Halloween e mfananyanoolana lle mamokgwanamiwe ke nyoko dukuluwa nyokodidramo ba ka bona ba ka thedimapadi ape nyone dukulo fitelela setoko tse ke a se crusha lena